Gang, hari ko kegiatan kami bimtek di apo ko, di Bumi Minang yo, Brat, yo? Iyo. Bumi Minang apo? Krayet. Krayet. Ko penandatanganan peta, Gang. Nah, kito caliak samo-samo.